¿Y cómo anda mi Skibidi gente? Espero que estén joya porque hay un nuevo video. Hoy estaremos analizando la nueva actualización Chicken Gun. Espero que no nos decepcione otra vez una actualización como la 3.9.0. Sin más relleno, nos fuimos. Ay, qué linda esa mini. La verdad, como primera impresión de esta actualización, la tienda estuvo muy bien, nos trajo mucha ropa y autos, pero para mí en vez de poner 300.000 sombreros estaría bueno que agregaran más armas, pero de igual manera en el apartado de la tienda estuvo joya. Al igual que la tienda estuvo bien, en mi opinión no hubo nada malo con los objetos de esta actualización, todos los objetos son muy originales y espera un momento, me faltan más objetos. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Get your goddamn ugly ass on. Ahora sí, como decía, los objetos son muy originales y bonitos, en mi opinión, la verdad una joyita esta sección.
Los mapas nuevos son bonitos y muy grandes, todos los mapas de esta actualización son expansiones, pero eso no quita que sean buenos mapas, los mapas de esta actualización son una absoluta joya. Chale, me humilló. Cinco hijos de su puta madre captados en cámara. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? La verdad, las armas de esta actualización son buenas, pero prefiero el subfusil porque tiene muchas balas y hacen buen daño, en cambio la pistola esa parece un copy-pega de esta arma morada, de igual manera las armas son una joyita. La verdad, tremenda actualización, para mí esta es de las mejores actualizaciones de Chicken Gun, nos trajo mucha ropa, accesorios, autos, mapas y emotes, también nos trajo buenas armas, en fin, espero que te haya gustado este video, si es así te agradecería si te suscribes a mi pequeño canal, sin nada más que decir adiós.